Bájame, bájese. No me vas a pegar. ¿Sabes cuáles son las motos más robadas en Bogotá? Según estudios, las motos más robadas en Bogotá son: en tercer lugar está la Yamaha FZ. En segundo lugar tenemos la AKT NKD 125. Y el primer lugar, yo creo que todos sabemos cuál es: la Pulsar NS 200. No seas parte de la estadística, protege tu vehículo con Self Security. Recuerda que cuentas con equipo de reacción 24/7 disponible para ti. Somos Self Security, recuperando sueños.